tuloy iti panangalukoy tata iti Peso La Union kare iti job seekers iti panagipasa iti aplikasyon da iti nadakamat nga opisina. Sugan kini Public Employment Service Office La Union Manager Charito Dator, matulungan da iti job seekers iti makasapol wenno matulungan da iti job seekers sa makasapol iti trabaho dagitoy maban iti panag-fill up da iti form iti nadakamat nga opisina ken panag-isumite da iti resume dagitoy. Gagam da itoy amadaan iti record iti opisina kare iti aplikante ken mai-refer da kare iti sumangbay job posting na runa ta adrag iti job posting itatta nga nakapaskil iti opisina iti Peso La Union. No sirino may palagip amang namnamagaru iti Peso La Union at Muras Tupay ti sa adang templeyo diti lokalidad kagitan tin-inot apan nakapalukay dagiti pandemic restrictions ken adu abilang dagiti mabakbakunaan. Imo na nakirumpirma iti Peso ang obserbaran iti in-inot aso may sayat asa sa adang templeyo diti lokalidad nga idilig karagiti napalpalabas bulan. No sirino kat mangnamnama pa iti Peso akigiddan tumat iti panaglukat dagiti sumagmamanostos iti kabarbaro amol dito syudad ket addan tumanan dagiti employers kag sapol kariti empleyado da para kariti job seekers mabalindala ang dagiti bumisita iti opisina iti Peso La Union office tapno kitan dagiti trabaho ang mabalin dagitoy nga aplikaran nang naruna ta kayat iti Peso nga matulungan dagiti job seekers data dito lokalidad makasapol iti trabaho da. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa La Union, Basta Radyo.